Munthu wina aliyense asanadwale kupita kuchipatala kapena kupita kwa nsing'anga amayamba kuona zizindikiro kuti ineyo mthupi mwanga mumene ndikuoneka kuti mwina ndikhonza kudwala malungo kapena iye mimba mwanga mumene mukuchitira ndikhonza kusegula amene amachedwa kuti ma early warning signs kapena ma danger warning signs. Ma early warning signs ngati saatengedwa seriously amazapezeka kuti amazachita result into danger warning sign, ndipo ikafika nthawi ya danger warning sign ngati munthu sukutengapo action umakhonza kudwala komanso mwina kumwalira. Uthenga wanga walero ukupita kuzipani zonse zosusa muno Malawi. Tikamanena kuti zipani zosusa muno Malawi tikunena chipani ngati cha UDF, chipani ngati cha DPP, chipani cha Ford ndi zipani zinazi zimene zisali mutonse alliance. Zimenezo ndiye ndi zipani zosusa, kunena kuti zimene zachitika kumasankho a kansala wa kumwansa wodi kumangochi komanso kuchiraweni ku Blantyre kumene wawina wa MCP komanso independent candidate respectively ndi chizindikiro chopsa kwambiri, a danger warning sign. Vuto la opposition ndilonena kuti mmati mukamauzidwa zinthu simumamva, mumaoneka ngati mmazitenga business as usual, mmazitenga zinthu pa easy chifukwa tinati tinene chilungamo chake chenicheni. MCP sinayenere kuti iwine kapena ipeze mavoti kumangochi. Kumangochi kumatchuka kuti ndi kwa opposition, mainly the UDF, ndipo sizikanatheka kuti wa independent akapezeso mavoti kuja kumatchedwa kuchiraweni. Ichi ndi chizindikironso china choonesa kunena kuti opposition you are not doing enough. Ndi zizindikiro zoonesa kuti andale ambiri makamaka asogoleri akuzipani zosusa mukugona too much. Tikamakuuza ni kunena kuti anzanu awa akukutakatani ambiri ainu simakhulupirira. Tikamakuuza ni kunena kuti kubera zisankho it is a process, samangopanga siku lomwero, simakhulupirira. Izi zachitika ku Mangochi, ku Mwansa ward komanso ku Chiraweni ward ku mzinda wa Blantyre. Zikuzuse ni pabedi pamene mwafundira idu ma blanket kwambiri inu a DPP. Zikuzuse ni inuyo pamene mukumenya nkonono a UDF. Zikuzuse ni inuyo a Ford. Chifukwa ndiye kuti anthu nonse asogoleri nonse amene muli osusa mukupanga zinthu zimene ndizoapweteka a Malawi. Chifukwa kunena mwa chilungamo chake siku la lero ndi mmene ziko liliri, ndi mmene Amalawi akuzunzikira, ndi mmene chuma cha ziko chiliri, ndi mmene anthu awa akuberera, ndi mmene zinthu zikusowa ngakhale mankhwala muzipatala, ndi mmene zinthu zaonongekera muziko lino. MCP sinayenere kumawina zisankho, koma zikusonyeza kuti tili ndi asogoleri amene ndinu anthu ogona kwambiri, amene mmangokondedwa ndi anthu anu ma supporters, koma iniyo chidwi chokuti mupange machawi muonesese kunena kuti zipani zanu zili vibrant, chidwi chimene chocho mulibe. So pano tu mmene zafikiramu siku lina muzakanong'oneza bondo, siku lina muzanong'oneza bondo. Wabakiri Muluzi TV wakhala akunena, Ntanyi wakhala akunena, Boni Kalindo wa misala wa madrama wa chamba ujaso wakhala akunena, kunena kuti inu anthu inu tazukani, anzanuwa akukutakatani, koma inuyo a opposition simumamva ata, mmangokhala muli pe, kumakhala ngati kapena siku la chisankholo simukuliziwa, kumakhala ngati kapena alipo ena ake akukukakamizani kuti inuyo mukayimirire, kumakhala ngatiso alipo anakukakamizani kuti muzipanga ndale. You are not active, you are sleeping too much. Ndendafuna ndikuuzeni kuti lilipo siku limene muti muzalire, ndipo ine siniza kumvera ni chisoni chifukwa inu a opposition
opposition mwafasa kwambiri ndipo mukhoza kumaderera kumanena kuti aye wakumwansayo ndi kansala chabe wachani. Kodi ngati mmaziwa kuti ameneyo ndi kansala chabe mmakayimirira konji ndi chifukwa chani munakasiyako makandidate kumwansa wodi komanso kuchiraweni. Inutu wa DPP munapita kukasiyako kansala wanu kuchiraweni, inunso a UDF ndi zipani zina chimozimozinso kumangochi. A UDF anayika kansala, a DPP anayika kansala, zipani zinanso ngati chipani cha Anankhumwa anayikaso kansala. Koma zonsezi inu a opposition you are to blame chifukwa mukamaderera kunena kuti aye chifukwa anthu ambiri zilondalankhulana nawo kumanena kuti aye imene ijayo si deal iya deal ndi UMP. Ziwani kunena kuti amalawi ndi ofoka, amalawi ambiri ndi akumuzi amangotengeka ndi zinthu, amangotengeka ndi mmene zikuyendera zinthu chifukwa wina afune asafune. Komano ka regionalism kapena ka voting pattern yosatira kumene munthu amachokera kamachitika ndithu. Koma inuyo a opposition you are sleeping too much. Kamu 2025 zisankho zikubwerazi ngati simusamala inu a opposition muzalira. Izi zayambika zindi ma early warning komanso ma signs amene ali woopsa kwambiri oti ngati inu simusamalira ngati simutengapo action siku lina muzalira. Tikamakuwuzani kuti anzanuwa akupanga ma tactics obera zisankho mmakhala ngati ife amene tikunena ife tikukuwuzani kuti muzitipasa makobiri. Panopa tikunena pano ma ID wonse amene anachokera ku India ajawo panopa ayamba kumayika mma post office ndipo anthu amene akuachita recruit amene analemba kale mayinawo azipita kumakatenga ku post office iko ndi cholinga kuti iniyo mukamaona muziona ngati amene akutengawo ndi anthu eni a genuine koma zili mbala anthu okuba amene angochitidwa recruited ndi MCP. Izi ndikunena zisiku lake ndi limodzi muzandikhulupirira muzalira. Mukamaona anthu aja akukuthamangirani amakhala kuti akukufunani koma iniyo asogolezi zimene mmapanga later on mmakhumudwisa anthu. Mudziwe kunena kuti ilili ndi boma ndipo boma lili ni ma tactics yake padakali pano maudindo ambiri kuphatikiza ku polisi ku meki be it ku NRB ku NIFI muli anthu wawo okha a MCP koma inu muli nonoro kumangogona. Izizi mulira nazo very soon ndipo muzandikumbukira mawu angawa siku lachisankho litabwera mwinde muzalira muzatinyasa muzana kuti atibera ife pano chani zili zofuna. Munayenera kuti inu a opposition you must wake up. Our opposition you must be united. Koma mmakhala busy mmazaoneka pena pake ngati ndinu oziwa ndinu okangalika ndi watu anzanu akutakatani kuja kumachedwa kumangochi kweni kwa UDF ko kumangochi kweni kwa DPP ko akutakatani konko. Tiachite congratulate anthu amene wawa MCP kuti iyo congratulations. Candidate wanu wawina ndithu ngakhale ena afune asafune aderere asaderere koma it is a sign yonena kuti pali ndithu muli ndi advantage komanso is a sign yoonesa kuti ayi ngati munali ndi 2 panopa muli ndi 3 ngati munali ndi 4 panopa muli ndi 5. Ndiye Malawi ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti opposition yathu ikapitirira zimene ikupangazi palibe chiti chizakhalepo 2025. Takhala tikunena ife kunena kuti even playing field imene apangira ameki imene amapangira ameki amachita kuonesa kukondera sanafune kuti ena wake azuzule anthu ankachita kumakapereka ma handouts aboma komanso anthu nonse mukuona koma osayitengera nkhani ija ku khoti osatengera nkhani ija ku mabungwe amene ali ngati amayang'anira zachisankho mmangokhala nonoro. Ndiye lero
tisakumveni mukunena kuti ayi MCP chani ayi ndizofuna ndipo 2025 this is a danger warning sign ya anthu onse ya opposition chifukwa abale kuchokera ku Nsanje kukafika ku Chitipa nkhotakota Mchinji amalawi akuzunzika kopsa ndipo amalawi akufunisisa dziko lilita sintha ndipo amalawi akufunisisa ino opposition mukupanga zinthu ma wonders lero tinakuwuzani kuti pitani ku khoti nthawi isanathe mukatenge chireso kapena mukasume kunena kuti awawa akulembesa za NRB mokondera koma muli nonoro ndi pamene mukumapanga ma meeting yanu kuseri kumanena kuti ayi zonse zili bwino ati zawina ndende awa akutakatani ndipo mwina mukapusa amene wasana ati akubandulani kopya a opposition kukhunuka vuto la ena mumangokonda ndalama basi kutero koso mwina nkutheka amakhala kuti aboma wakupasani ndalama nekumakuuzani kuti iniyo musamapite kumeja kumakapanga ku kampeni ndikumakanamiza zipani zanu ngati mukupita di malo kumakapanga kampeni koma mutapasidwa ndalama kodi tu ndalama ndi satana atu vuto la anthu ambiri andale it is for survival osakhala kuti apulumutse amalawi andale ambiri wa usiku amapanga ma meeting ena ndi ena kumaona kuti awa ndi opposition a DPP eni koma usiku akukapanga ma meeting ndi a MCP kumaonawo kuti awali ndi a UDF eni koma usiku akutumiza ma message kumapita kwina kumaonawo kuti awa ndi a UTM eni amene ankamukonda di Malemu Chilima uja awa ndi eni omukonda Malemu Chilima amene wasiyidwa kunsipe uja koma usiku akupanga ma meeting ena ndi a MCP kodi tu ndale ndizoopsa ndi satanic tu ufiti weni kumaoneka mukunja kukukacha ngati mmakonda anthu anu mmakonda zipani zanu mmakonda asogoleri anu koma mukupangaso zina watch out zachitika zija mukuyenera kuti muitanisani emergency meeting zipani zonse zosusa ndiye mukafunsani kuti chala kuika ndi chani anzanu anakutakatani kuchokera last iyo ijayo pamene amalembesa kumene kujako anthu amene amabwera kumaza lembesa kumeneko sanali wochokera wodi imeneyo anthu tinanena koma simunamvere muzalira siku lake ndi limodzi Bon Kalindo the DC mwana woopsa kwambiri amene akulirira amalawi wosauka amene alibe chakudya amene akapita kuchipatala kulibe mankhwala amene ngakhale nkhani ya madzi ndiyovuta amene china chilichonse ndichovuta mabizinesi yawo sakuyenda ndiye moyo wa ku Malawi umenewo